Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Karbi Inglong aswara da phan hor okpen election a hut ke baya phuthak APHL se mai phu je aikathar Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kapinrem. Karbi Inglong aso arada phan hor okpen election a hut ke baya phuthak APHL se mai phu je aikathar pen methang asai hemalong phirang ke mai ingni ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan kapinrem. Non Malom, North Culture Hill Autonomous Council di Mahasawalong, Kilik Amay Pedopon Bomlo. La Soalong, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Sitame, Garampani Constituencyalong ki, Karbi, Inglong aso aradatumsi, Ward Aphay ke Ongpu Angtek, Pen, High Kamanatum Kapin Karating Pen, Goldfield along, Ward ke Hangamay Pedodamlo. Mai along CEM kaningje taralangso Golden Jubilee nanglang dun ringtinon ok anang pachupo lapen horta nang pajunjipu rat amai pialong kaningje phutak social media long chethang phlup khangjanglo la son pute inglong aso arada tumke non pu anta kilu ok an kecho hor kijun lok akhai lang pusi bang atum nang matha detpo La silake therak me pusi pini por phai hini apor mithang ahem DC asai hemadung di phualong pherang ki amai phapen ningkang samse alam the chepaklang pen CEM aphan pin remlo to this news conference at Difu. We are holding at Difu now. I, as the president of the All Party Hill Leaders Conference, would like to say with sorrow, with sadness, that during this election campaign at Umrongso Golf Field, Tuliram Ronghang, the Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, he invited the people there, Karbi people, mainly Karbi people there, to join Karbi festival, and then he promised them openly over microphone that he would feed them with liquor, malt and meat to eat. This is a shameful thing because this Karbi Cultural Society is holding Karbi Cultural Festival. Our cultural festival in this modern time is not eating and drinking. It is a good thing. Culture, it is, we celebrate in the most refined manner. We have to celebrate in the most refined manner. Drinking, eating may be culture long ago, that is 500 or 1000 years ago. But now this is no more our culture. Or not only our, not Karbi culture, but others also, it is not their culture anymore now. Therefore, this asking people, requesting people to come and join cultural festival to eat and drink is not a good thing, and we condemn it. Another thing is, now NC Hills Autonomous Council election is being held. It will be held tomorrow. Polling will be tomorrow. And during this campaign, election campaign, asking, showing temptation to the people to eat and drink is not permissible as per election law. That is why we have condemned it, and then we request the government that suitable punishment should be given, inflicted upon Mr. Ronghang for utilizing, for tempting people to eat and drink during our cultural festival. Thank you. Karbi Inglong aso aradatum a culture ok an kicho hor kijun chot kali. Karbiatum a culture ke mesen ingthir at akam ke klema phansi culture pu kipu ahut isi hor kijunta culture pu hoklo
Setame non ke mone datum ke thekere abang dopiklo. Labang ke heno puchini si pa jumbomlo. Vote ke hang amay long si hor okpen ke bay abang ke chok che hektik lo. Election campaign ahut la son kaning che la ke kertang illegal lo. La si APHL si pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangapan pin rem lo puta APHL se mai phu la pen APHL si Organizing Secretary Kursing Timung pen ningje. News report Karbi Anglong News Channel. Kasi niligi pudami bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM tum hadak kedua Karbi tumhan kisung ke boy kerar jadi hor open ke bay dam bangke lagi Karbi ke fan ke misanang te kali lapen isi long bangke labangso hor open ke bay long student organization atum afan haladak kedua Karbi tum pini punang kok ke kupier por lo lahen lo lam bangke non itum bisi thanam nei bangke je Karbi Anglong arara kisung anta itum cepajok tetelan Lima haso ke dua Karbi fanti sungi pajok oleh hor opensi ke baidam puluh tangte tangka mahapen ke baidam pun bangke lagi student organization tentang awat kali lah bangke. Ini halah tu student organization tak amen enden lo. Inglong fopen landing lo dah kese po people amen enang kok kente. Jom sia hok pet Karbi ke falang do claim puluh tangte ulti kali lo do claim do nang ne. Tapi Komania CM atau komania mafi dun kriakam kali student organization dun kelang bagi CPN bagi. Masih non halada kedua Karbi itu pinianital land pata belang. Lahai puthal student organization itu lam ningge ahidat kente. Halada katu pinianital council long goreng awar sailong le labang sa puthal ningge dun tha hai. Pil hor opene ba jam to Karbi ke kisum jok kumate. Tangka maha pen to Karbi ke dak kedua Karbi tum kisum pen jok kumate. Pini halada kedua Karbi itu numrangso kedua Karbi itu pila bang solam ning denang koke komal ada isen ponon kente. Komal ke therak nang kente no. Pini nang tu halada therak ke thema panal student organization mane pu CM Tuliram mane pu. Apanal han ki pu gela tu therak nang pono. Non komal therak nang da Karbi ang lo kedua Karbi tu therak nang lo ke. Itu mahala nang pas sumri pon bang ning jelo. Bang pulo MP Horen Singh bekha ita ningkan phone on ke pathupo hempre ke helowing lamlu pini anita hadak longle icet tanang paklo do babelang arlong ethana nang paklo do babelang polam sibang paklang lu ande pini hadak hor open ke bai dam ke lage Karbi ke kisum kan jogi mate bothata halada ke do Karbi atum ahem ave ahem ke melong onde hanga facility dave Pini Kasalong ASPL Angdung Kiti Karbi Anglong Morningstar FC Kam FC Pen United Chirang Duar FC UCD FC Angbongsi Pathu Chedanpo Kedamtang Pining an Arni Pen Pathubom Assam State Premier League Pini Arkoi ni Phainar Khebarni Karbi Anglong Sports Association Kasa Pathu Aklamalong Angdung Kiti Pathupon Popusi Patumiada Porphai Crazy Kasa Conference Holalong KAMS FC Management Atumpen Perangke Ama Ingnipon Angdung Kiti Kapathualong Aluhisar Puaman Pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma HADA Minister Jogen Mohan State Sport Minister Nandita Gorlosa Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen BTR CEM Pramod Bora Atumta Chetong Dunji La Anchota Kali All India Football Federation Maipu Kalian Chobi AFA Maipu MLA Nobo Kumar Doli AFA Achunbang Dr. Sangrang Brahma Atumta Alang Litumpen Chenglok Mankedo Abang Phatumta Chetong Dunji Pini Arkoinar Kebarni Kasapathu Aklamalong ASPL Angdung Kiti Kapathu ke Akibihek Akapathu Kalisi Kethedung Lapen RD Kedoklong Kapathulo Ate Ongdung RD Kedo Abang Phu Abang Phetumsi Chetongpo Lasi Bangso Kapathualong Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Arado Anatumta Ka Chetong Dunpen Kapathu RD Kipidunji Anparta Kapathu Abang Phu Player Atumaphan Aning Kapurung Dunchi Aphan Karbi Anglong Morningstar FC Captain Barim Manager Waisong Bepen Tuning Report Si Nalto Phan isi kapaceni kangtung la lo itum Karbi Anglong phan isi ningkarong alam
Pima Polote, Karbi Anglong Football Club, Karbi Anglong Morning Star Football Club, Assam State Premier League champion mandat penapi aku putot knockout the stage ta isi competition dolang so competition tame pini nal tempan pachini ke Kasa Stadium along final mate angdung tia khela patupo asi solang do kar biara tuphan nal tum media hoi pen solang do kar biara phan kachuni ri lahelo nal tum Kasa Stadium lo mang pe phan kachuni ri lo Pima Polote Assam State Premier League chiklo joni abat chatan lo yo ka patu bombang bom asile soang dung itie long itum ini ngarong wala manga thalo Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma akhai stame aluhi sar puaman pen tong donji pen la so along ituma guardian minister lo Jogen Mohon alang litame SDM minister stame nang tong donji pen son sports minister Nandita Gorlo Sas stame nang tong donji ang pen adon thu do sulang tum kadu handai ko pai ke mention lo All India Football Federation president Kalyan Chube alang official guest aso asila kadu we thonam mate langnam pulute tum Karbi Anglong phan gi si ke mention lo pima Kasa Stadium long thedung ason alenge thetum wang pen na so angdung itia khela nang lang duni phan wangi asi prang stame tum khela olo pathu olo stame la son All India Football Federation pen no thedung arpu kideng bang Kalyan Chube son tak prang bang bipin lang si Kasa Stadium alang list stame nang chitong non pen la so khela nang lang duni phan si wang po asinal tum media tum same kadu be sulang do kar biara phan na pachi tak pi tame wang ranang lang duni phan Karbi Anglong Aralatum Football Kapathu Nangkelang dun hello netuma phan nangka cherabdun lo Lasi pini kethedung akapathu mate ASPL angdung kiti kapathualong ongdung arat akejoipen football kapathu nangkelang dun chephan KAMS FC Achun Bangwarim George Rongpi Chuningri Lasi kadu kawe atumta pini earning kangsam por phai pho aporpen kapang chengji ASPL angdung kiti kapathu nangkelang dunpen alir alon lapen RD nangki pidun chia phanta alangli kadu kawe arada phan chuningripo tarik ket labang suarmi gelitum Karbi Anglong football hen si thetana ni lo pusinili mathalam athema labang so khela lake Assam State Premier League ang Assam State ang kangpian football patugi the nayar ni lo lasi kedam tang first Assam State Premier League latai tum Karbi Anglong Morning Star Football Club si haipon lo champion lo puthot beneng haning kanta Karbi Anglong Morning Star Football Club si non final an ledun lo 8 tarik lasoni Jirang United FC la pen tum na Karbi Anglong Morning Star Football Club ani si pathu pon po Nelitum Karbi Anglong Morning Star FC atum angdung kiti kapathu chephan chisikding lo lapen non apong KAMS FC long ongdung pathu abang phuke dak Methanga district kapathu abang phuatum si pathulo La Solong Harba Montimung Tenson Tiso Jogen Hanse Penchenglok Ongdung ke Karbi kapathu abang phuatum si line up along dopusi assistant coach Horen Ingtipen Pherangke amai long thanpon News report Karbi Anglong News Channel 2023 pen 2024 an lo pinige really tum league phase amang champion elo la munita tum kisiman confusion do karju people se ako champion le ako people se ako final pathu thula league stage bang ge totally league amang champion la si really tum ge qualified lo third division I league la bang ge la bang not out stage bang ke ala ke point teli 4 best team atum si non mangila knockout semi final pathu elo non ke final tum thon team preparation apu thak bangla puelo elitum 70% ye elitum da Karbi Anglong local upcoming ekdam young talented atum si line up long ke hu ki cheng na dolo la si non final match anita 70% ke elitum line up long ke local Karbi somatum no si sulang dora tumanda chuning rilo aki joy pen khelang lang no
ingke la local la tum hanta isi moral la son lo support phan wang nang po encourage wang pen ekdom osuma la upcoming footballer hanta mane isi encouragement na teng pidun thunang po athe line up hu ki cheng men tum mention tame goalkeeper ke ili tum gojen hanse la hu ki cheng ben final anda gojen si patu thui Harbamon Timo Komolson Rongphar punoi Diuri Tenson Tiso punoi Diuri Pro Sumon Teron la Mukesh Timong lai Malong Kiri Tiso lai tum si line up long ke babaki ke la elitum dak local la teng lo la ta Dr. Lalling Santa alang lita dak si sakuri claim no dak tum si patu bong no district alang Karbi Anglong district alang tum si nang chi represent bom lo son lo la si tum technical la tum bang well prepare lo athe itum la so momentum league champion da pot lan so se la knock out long same itum isia proof chipak lang po itum ya team helo kang tang nine non ge asam long ge pan Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amai Pini Paman Ponpo Pini Arkoi ni Painar Keparni Pithe Puthe Aklam ni hang rong ke the di phualong Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amai Mesen pen kepa chunlong pe mechia phan Kurusar Atumpen Arnam Arnia phan kapatebo Pisar Pusar a owe pen ilike kroibom Aron mate cho arkli cho phejo Aron la anso se ajakong kapachelongji la pen pier theadang kapate thang phlubji aphan akimang pen kecheng siaphong Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amai Pini Arkoi ni Phainar Keparni Paman Ponpo Bang so asai mesen pen kepa chunlong pe mechia phan pura Arkoi ni phai throk siarni Kurusar kedo anatum chelangsi Arnam Arnia phan kapate bok mate se karkli asai kedengpon Lapen labangso se karkli along pen ang the kelong pon ateng lipute vomut vokanta mesen pusi Kurusar Welson ti sopen pherang kya thengno pachini Lapen Solangdo Karbi Arat kedo anatum tame Pini Apor mate Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amai kapedo pon chialong nangka cheto dunpen ili Karbi akhai anim kapechanalong nangka chirap nangka cheto dun chia phantame pherang kya thengno along pen pachini pon Labangso Amai Pialong Bangsuri Akurusar Atumpena Joksi E Phongwet Arnam Arnia Phan ke thokijir asai kedeng ponchi Lapen Labangso along Aluhisar Puaman pen Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Atumta nang chetong dunji Lasi Aron Barim ke kroi arat kedo anatumta me nang kachetong dunche phan kachuningri pedopon News Report Karbi Anglong News Channel Kardom pininilitum karbi kurpho farman mate karbi Aron Barim Armu Chingrum jipu penap niphai nerkep arni arkoya chiklu labang soarni atok anu pengkedo karbi nihang nijang nirep nitur kedoan karbi Aron Barim hemang tar ridang tar pen chenglok arnam arni kiri dong atum pen an chingrum si dak nihang rong kethe sai sport complex along bong chinanam ki puji lapen ilitum adhorom mate ilitum anim Karbi Aron Barim anim sitame pirthia danglong kiriki sangnunji pua farman pen pini nilitum kurusar ke doan lapen asong bang doan nilitum chingrum pet pen pini kurusar tumaphan se parklipon lo lapen ase karkli sitame isi ningarong pian bumut bokan anta mesen langthe langpong anta mesen lake isi ke bangjilang awe suri aphan sitame karbi akhe anim kerengji ang theklo lapen kachuningri Penaba bongchina nam kipu abang ke jasmet pet methang hempen anga chisik mek pen ladak bongchina nam kipu along kadok kawe sitame saru sarhang kedoan kurusar pen chenglok ongdun don mekar suri sitame la swa mailong nang chetong dun popusin nitum kado we han tame ning chethe ponlo lapen ilituma phan Karbi Anglong Autonomous Council along kachari bangphu ake hai Dr. Tuliram Ronghang pen labangso awar sai isia anima phan isia war sai nang ki pipon ke nilitum kadokawe Aron Barim arat pen sitame alang liphan ninga klong pen nitum churu pon lo thema lason aprang pen tame phi thongkep aprang pen tame lason nimisi aphan ka chingrum pa sia chetai ke wan lason abe pinlang non helo ke chengsi lasi pini nilitum aphan
man peng ke do la kar kli ka phi jwa long nang ke japon che pa hem phu ake hai jen sing rong hang alang li sini to phan la so bidi sore nang than lo la pen kurusar ni tum bo phong asar pen chenglok la dak man peng ke do thexer reset a kurusar to mesi patam pon lo penap maya bang ke inghun pen chenglok arbe pen chenglok e gari motor pen chenglok ong dung la dak ka che tong ji armu aklim ang phari so e jang pen kuru kulak la pe ke the gi ding ri cho pin po habe sar pen ka cho pha aluhi po aluhi pitum phan tame ing samjin lam ka che chap ki ka che chap nat ning ka ching sam ka che than ka chi mum lam ka char ju pen labang so anim kiri ke sang ji pu mai long ing sam et pen ki chun ji a phan si ni tum pini kurusar tum pen labang so ase ni tum arkli pon lo hem phu pon lo la pen inglong kiri pon lo asong tha sila dak athan adak tirikam athan pen tame arkli pon lo la pen dak arong ang long mate rong adong sit arkli pon lo la hai kar kli ka dok abe sitame inglong kiri inglong ke hai atura dak pen bumut bokan ta mesen na si penap amai bang ni tum non pe ta ning che thelo bumut bokan ke longa teng po tangte je ke bang jilang akar biana bang ke isi ka chingri do po la pen ka che to ka cherap ka ching thur ji aphan ahir ju me long pon pu pusini tum bumut bokan teng pen ke lang pon lo Wo phong teron arong along PWD-IB MP scheme kapatang te aphuthak rong asoratum ningduk chapaklang. Lakha inkorapho nilip constituency ke parlo chukela wo phong teron arong along PWD-IB kapatang te det ajok rong asoratum ningduk chapaklang. Atheke labangso askim lake niphai inkora ke thom arkoya chiklo ningkan surihinira inkora sipen askim lo. Lasi labangso aski mate akam ke klempona hutke rong asor mate longle ahem photum ko anlo ni ning cheparong pon te bon sitame non puseta patang pon pededlo Lasi rong asor mate longle ahem photum contractor lapen karbi anglong ke theke dinga tumaphan ning aklong pen nonamat kapatang pon che phansi chuning riponlo Labangso askim amen lake constructions of two-story PWD IB Chukela Wopong Teron Arong along under Council APP 2018-19 sanction amount 1,500 million contractor amen Mr. James Hanse first class contractor lo Alanglike lasi nonamat kapitang ponche phansi alangliphan mate council along ke theki dinga tumaphan rong pen chuning ripon lo Chukela pen R1 Teron report Karbi Nili ipudun kang tungel halo mo pen ipu bom son ta hok lo itum rong asor ke labang so hem nang emiarmen hot pen manili tunge ninga rong lo piklo IBC dakim populo la si rong aphan alon do pikpo ke diwi ki wang la pen ki sangadim pine bahra peng wa tum seta sanglong popusi ni tunge chehok lo Bonta pini ke theglong lo lakke napatang de sia habi dang se asinili tum rong aya sor penge ningduk chipaklang lo bangso hem nang patang wegi fansa ko arleng thetum phan nilitum chuning ri letholo CMEM na pen MP ke hai tum phanseta bangse na patang pi weg nang po pusi chuning ri lo man hala sohod alam kewane che hunili tum ning arong pipiro rongsor athema pute dakta jong se IB dolo pute rongsta chelang mesen popusin tumat hadam lo laso pen ajoni nili stambe nili methang along le ladak hidi sok chusi vera dem lo morna chupi vera dem lo mosta alon dojo jibon poki matha pen labang nang chiton te lo non an ning kan ke thom lo labang so IB ki mecheng pen puoi phista non an sita tang te lo non la nang le tum thek long lo anu jok wang prang an cholo ning kan thom an lo non pen stala patang thek te lo la si nili tum bagi ning duk lo labang ke nili tum nili ke nili ahem tang te alam badya lo nili bang ke nili methang along le bang labang ke lukson dun de lo nohok dun de lo tang dabi phan sar to phan pinik lam thi paklang dun ji do ma labange
ahok lo nang li tum sila nang pang cheng tang de lo posi nang li tum chepa tang vek nai ka kenang so lo ga athe pa tang tep te ra tum stan nang li tum phan nang li tum kam bang ke lage rada tum stame nang li tum phan nang ju det po lage pc la pa tang te det ma la bang so lam bang ke nang li tum a phan same ra tum bang ke nang pu det po la bang ke la si nang li tum si ke pang cheng lo nang li tum si claim ji pusi nang le tum dak ke wana skim pinak posi la ke cepatang ko po jongsi cepatang tep te nang le tum a felaro la bangke nang le tum a felaro la bangke la si nang le tum pisi cemat hai ma la bangke nang le tum si chini po ke bang jilangar ni Lakha inkoira trok duwa Burgri constituency angkang hawar amai pen nonang kileji ningkan phokep sertalin katalon KYF aphan kachepati dunchi aphan riso ejang pen chisik chedang pon bomlo Lakha inkoira trok duwa Burgri constituency pen sitami nonang kileji Karbi Youth Festival ningkan phokep sertalin asengkan ke chok katalon chialong kachepati dunchi aphan si Lakha inkoira trok duwa Burgri constituency angkang hawar amai pen riso ejang atumpen dode sang sepen ajo anarlo sitame ke kan charli pon bomlo athema Karbi akhai ke jutang helo khai amoy arbungpu mathasi chepaduk ponlo Lapen pining aningkan surihinira inkoira phli aningkan ke kecheng si anong e kewanchi aphansi bor iponlo Lapen bangso arnike kadokawe Karbi akhai ansitame kachetong dun pechi aphansitame kachuningri parupon Tangte Perangkia Tengno Kaningche Alam Arjuponik Sinang. Dua Burgri pen Edwardson Crow Report Karbi Anglong News Channel. Ana jo nang tum ko na tum ke Charlie komentu lo ka cepate dun je phanma cepate phan si non ngom practice bang lo ni ga lo cepat na tum sik practice ke aji ding lo ni tum dak ki doge tum bon tanen pen Charlie bom lo hai mane cepate ke phan mane body bom lo ko pipi lo ka Charlie pon ke non ni tum Charlie pon bang ke duma hi kan pen so rung pen duma hi kan la pen kapre keng nong dang ka do ke nong dang mo kada dolo la bang ke keng dang ke extra mati la bang ke ai tam Charlie pon lo la bang Charlie pon ang tum ta ke Charlie lo ka di kanang lo non ang tum ke kan bang ko pi bang lo kanon dumahi pen nimso ro dumahi pen nim so rung so lo peneng ke ekdom fast fry se wani phulo mo ha loining hang ke pasti wanji pujalo nang tum hawar men ke duar baguri hawar me nang men ko son lo nang kardom nili men ke rusmili han se pi non ang tum ke koptelun si ke ka practice bom lo itu ne lun sampung la pen duit la pen duit lagi kopi phan lo nang tum kana ni ke cepati dun phan ma ante kopi phan lo non la KWF apa okay Karbi Youth Festival long phan di kona pen lo nang tum ke dak ke duar baguri hawar me nang men ko son lo ne men ke rasmita bipi nang invite ma kapre ko dodang ke Charlie ji lapu lang Pinya berta ke lapu ansi kang ton pon iklo do me thak me